想一下，hip-hop, žanr, mis on vallutanud nii Eesti kui ka kogu maailma. Žanr, kus on vaja ainult paari soundi, et teha hit. Nii et täna me teeme ka hip-hopi hitti. Aga esimese asjana teeme kohe lahti FL Studio, millega kõik siis trap-produusserid teevad biite, kaasa arvatud ka mina. Aga otsime kohe vana hea splice'ist ja sample'ist, ma ei viitsi isegi mõelda mingit meloodiat. Lohistame selle sisse ja tegelikult meil on lugu olemas ka. Ja siis hakkame vaikselt ehitama. Kui sul on põhiluup olemas, siis on sul vaja, mis trappi loo või hiphopi loo nagu valmis teeb, on jällegi trummid. Me ei taha eristuda, me tahame olla suht sarnased nagu kõik teised. Teeme suht stock trummi patterni, kasutades ainult stock FL sampleid. Ma isegi ei hakka seda midit võtma, et nagu me ei taha üldse, me peame hästi lihtsad olema. Alustame kikist, ma ruutin kõik siia, klappi ruutin ka, snare'i ka ja vaatame, paneme mingi patterni paika. Olemas. Väga oluline osa trappi loost on ka hi-hat ja siin ma joonistasin sellise pattern, et hi-hati puhul on hästi oluline, et sul peab selline sound sees olema siin nagu siuke. See, vaata see. Nagu see peab raudselt sees olema. Aga muidu hi-hati pattern on selline. Pole midagi keerulist, natukene selline eriline, aga ikka. Me tahame väga stockid olla. Ja põhimõtteliselt on meil vaja lisada crash, mingi siuke triangli sound. Siuke, mingi perk või tähem rimshot kusagile vahele lihtsalt suvalt, nagu kõlab siis kõlab vahet üle. Ja põhimõtteliselt on trummi pattern valmis, kuulame. Et täiesti basic trappi loop ja siit võime edasi liikuda. Ja järgmine oluline element, mis siis hiphopi loos nagu on, mis tegelikult kogu looga ära teeb, on Aero 8. Ja Aero 8 peab pängima, lihtsalt siin ei ole nagu mingisugust varianti, et see on nagu hiphopi loo kõige olulisem osa. See on see, mille peale siis kõik rahvas läheb hulluks. Nii et jah, see lihtsalt peab pängima. Ja siin ma joonistasingi Aero 8 patterni. Vabandust, et see nagu nii raske on, aga ma loodan, et ta nagu jõuati järgida, et midagi siin nagu väga keerulist ei ole. Et see kõlab niimoodi. Et jah, ja trummidega see kõlab niimoodi. Et selles mõttes jah, toimib. Ja kui niimoodi mõelda, siis tegelikult meil on kõik asjad olemas. Meloodi on olemas, Aero 8 on olemas, kick, snare, kõik percussion elementid. Otsaselt nagu midagi vaja ei ole enam. Et ma korral lihtsalt lasen, mis see nagu kõlab ja siis võime edasi liikuda. Suurepärane. Põhimõtteliselt me oleme tegelikult seal maal, kus me võime juba vokaali peale mõelda ja lüriksite peale. Et kuna see beat on ka nagu selline mõmina räppi sarnane, siis vokaalid ja lüriksid võiksid ka nagu mõmina räppi stiilis olla. Ja ma arvan, siit võtame snitti sellistel legendilt nagu Lil Pump, Lil Zen, oma kodumaised Arop ja Väike Pede näiteks. Et võtame neilt kõik selle flow, see mõte, mis neil on ja paneme oma loosse ka sisse selle. Ja nüüd ma näitan ka teile, kuidas seda saavutada. Et siis, esimene step oleks raha. Et kindlasti peab räppima, nagu palju sul raha on või ükskõik mis. Nagu see võiks ümber selle käia kõik, et see on hästi oluline. Number 2,
ma arvan , et võib öelda sihuke mõjuvõim , et sa pead hästi kõva vend olema , et noh , sa pead rääkima sellest nagu suva sul kõigest on ja et sa oled hästi selline võimas inimene , et paneme siis mõjukus näiteks . ja kolmas variant võib olla sellest , et võib nagu räppida nii-öelda mingi kuulsast inimesest . nii , ja tegelikult ma juba näen , kuhu see kõik liigub  kui mina mõtlen kõige selle peale ja kui kõik see seostada , siis siin on ainult üks lahendus , millest me võiks tegelikult loo teha või kellest õigemini . see on . just , ja Savisaarest me teemegi lugu . aga jah , et kuna see tegu on mõmina räpiga , siis mõtlesin , et ma kutsun kohale kaks kõige karvasemat venda , kes on tundub , et nad on kohal , aga jah , me siis teeme mõmina räppi . et paneme siis poisid räppi . Te võite muidu istuda ka . ei , okei okay. . paneme poisid räppima , et selles mõttes , kuna karud on oma ala tegijad , siis ma arvan , et freestyle on suht okei okay. ja on sellega täitsa piisab , nii et paneme , plagime neid sisse ja vaatame , mis saab . hops . kuule , et üle ära tee . Kes sa oled ? No proovime siis midagi . aga kes see , keegi peab üksi nagu tegema . sa istu palun . nagu üks peab tegema . okei okay, saa mine istu palun . panen siia selle asja . ja proovime siis . no tallin see . see läks juba , sa ei kuulnud või ? okei , teeme uuesti või ? kuuled hästi ennast või ? jah . mida sa teed ? kuule , tule sina . mine sa istu mulle . proovi äkki sul tuleb paremini . proovime siis , ajad valmis või ? sa nagu räpid ikka ? davai , päevs . mis toimub reaalselt ? ma ei saa aru . Ma arvan , ma ei suuda uskuda , et ma pean seda ütlema , aga palun minge ära siit . stuudio aeg on lõppenud . ei , see jääb mulle . aitäh , püsti . mine . vabandust . tavaliselt nad ei ole sellised , et ma proovin ise siis midagi teha . ühistranspordiga sõidan tasuta . Tallinna teha . ma ei tea , ma olen tööst ära olnud , eks natuke halvasti , aga põhimõtteliselt ma ei tea , ma ei hakka näitama teile , kuidas see vokaalis alustus täpsemalt käib , et põhimõtteliselt sama nagu eelmises looski . aga mõtlen seda , et kuna nad jätsid siia natuke üks hunniku raha , siis panustame selle äkki videosse ja teeme uue bängeri . või mis ? tuleb pane kinni see kaamera . anna mulle ka 5 sotti . võta see pakki rahapesu kuradi raha kõik endale . türa .